sing saimano Matthew chapter 4 verse 4 sing porike saimanai borok sengsani samung ruti bai sini phanya hini saw Jisu Kristo teo ma hini saw borok thamnani bagai tam nang mala kaitini kok se nango hini saw Jisu Kristo singno tamo sanai male sing o sengsaro kethang tonani bagai samung nang mahai phan manani bagai samung tana bagai samung nang mahai pholao kethang tona bagai kaitini kok nango sing pholao kethang tonani bagai o sengsani samung bai kethang tongla naidi bujidi kahamke kaitini kok sini bagai bisike nangkuk mani obono kari sing thangi mania kaitini kok ni proti sini sonman tona nangnai ong oro ani kok saglak ang politik ni kok saglak ang kaitini kok saya ke ang srai mungse nangnai o pulpito basa oi jodi ang kaitini kok no saya oi nangmunya kok sai tong ke srai mungse nangnai ang bai kaitini kok sini tamo kaitini kok pholani samu a kaitini kok no sausi sinmol burum kethang tongmani sini phola kethang tonan bai kaitini kok nango phiaba kaitini kok no toino sing tino kabang ma obahela kaitini kok khana pro selo kaitini kok khana pro sing mobile lok thengo mudri phayo a kaitini kok khana pro kabang ma jaga kaitini kok ro khana ya thangmani ronugo aboni bagino sing sraimong nango kaitini kok no khana ya ni bagine sing girjao je pro phayo sini worship tambo ba sini khulumani worship tamlo hinba worship bongkha tui phangni simi chairman ni simi yang pura set kaisa singkhola kaitono surimani a worship khulumnai surinai offering beba worship ni ongso sing jora wansogo tui phangba tamongmani hine tui phangbo worship ni kaisa ongso singapno sak mangriya jora song khangke phaya rok baksango amon bagi kaitoni poti khanangmani seriousness norokni bisingo tongkhangke kaito norokno hamari phainai pholao torinai logrinai amon bagi kaitoni koko thangi sini saka norok sing tamni bagi phaika saimano leadership ni kokno toino sanai aboni saka Rome chapter 10:15 kisanayono phia pirnai sase rohor jagya hinke bahaike bini kok pirjak nai elembago hai hinui samahai kothoma gaham tubunai rok borok phaimani abo bisik se tong thotok ni so Paul room songno sautam himstam samale jodi kothoma gaham pirjak nai se rohyanga ke borole tamno khanawai poito khlainai te omai ni sawo kothoma gaham je tubunai rok borok phaimani abo sini bagai bisik se tong thotok ni sawo English ko mani sao how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace ni sao je kothoma gaham tunaruni yapiri bisik naithok ni sao je kothoma gaham pirnai rok mane kaitini sam tangnai poti norni nahar mung slanya nangnai puila kheto kaitono ang hamjago kaitini kokno ang juri bukhau dana ke sing puila sini kaitini sam tangnai poti sini wancho mono sing puila ma salai granai a kothoma gaham pine rok Sabo sakni musung tuje phaijani tamni bagijani phaiborok oro bible srai room no sawo kothoma gaham tubunai roni yapri bisiksa naithok ni sawo te 1 Thessaloniki chapter 5 verse 12 aro bobai ni sawo takhuk norokni bisingo samung khlainai rok no huni sawo norokni bisingo samung khlainai rok no hu khibi phainai rok no beba yakri phainai rok no norok no sabui tuina bagui te phurna bagui kaitor songma borok no kaham ke borom khlaide hinui sing norok no koijao ni saw mothani hamari motha bukuru kuso ka sajeman je pro mera ro kaitini samtanganyo a kaitini songjak kaitini borok ni sing je pro borom khaini sengano apro se a motha o kaitini hamari phainai ang kaitono hamjago hine bukuk bai simi saw kaitini songjak borno khang hamjagya a hamjak mane ba hamjak mani klaiya Pia bang bono hamjago hini ang bahai ke pramadina himale boni songjak borok no ang hamjagoi norong no ang hamjak mani bisingti ang kaitono so offering khlayo je ang probu no hamjago singtino ro phaiman mani norong no hamjak mani bagai au hamjak ma ang kaitoni bisingti hamjak ma se kaitor tongo hini ne obono ang khang kaitono hamjak mani praman aboni bagai norong ni bisingo sabui tinya rong no borong khlai ni saw tamnoi karon boro singno rangpuisa ganang khan bagai to khlaiya tamni bagai mol burum kethang tonani bagai saito oi khasi goi tongoni so mol burum norok kethang tong thung mathang jak mani o takama thung mathang jagoi thung hini se ajes tui samnai rok borom khai ni so am bagai phari sing tinio leadership o thangnani sakang tinio kokno ma saman ka nongka phari
sing tinio phaimani obo sini musung tiyong ya kai tor sing notu bukharnei ang sakbai tong poito khlai bonoro bo poito mak khlai ambai tini tong khana kore sini olangma sing kai tini kok notui khabera laino phari a sing tinio ang koklok la gisi Christian leadership principle out of notui tinio sing lainai sing je Christian leadership sungsani leadership bai bisike phelaibo obo sudu leader rok ni bagi simia omhai keno ang ok tini utubukha leader rok khanathung leader rok ni bagi nongkha phiaba joto ni bagi obo leader kintu joto ngi manja kai to songya khake a leader bepagongi manja kai to songmani besinti se leader ong aboni bagi leadership Christian leadership bahai abono se sing tini o wansuk layano harike Christian leadership principle abono sanani saka Christian leadership bahai abono se sing sakang bujina nangnai Christian leadership tabok sungsani no sing wansuk kake tamo abo kaisa position sing leader ngakin bujibo bo kaisa chair ni odikari ongkha bo kaisa position ongkha bo number 1 tongkha abai sini wansuk mung কিন্তু যিশু ফাই ফলাও ফাই খ্রিস্টানও ফাই কাকে আবো পুরা বিপরীত খ্রিস্টান লিডারশিপ আবং কা কাইসা কলিং সে সাবো রিংমানি কাইতো রিংমানি কলিং সে অব কোনো চেয়ার মানানি বাগিয়া অব পজিশননি বাগিয়া অব দাগি তংমানি বাগি সিমিয়া সিংনুগো সংসানি যে লিডারক থাংদি খ্লাইদি আবাহিয়া অব পুরা কাইতনি কলিং সে leadership bo abon bagi diko nongtun secretary nongtun cashier nongtun beba kaitini calling se borok ni bisingtui se motha naikol jagi thangnani norok kobangma motha bai thangmani nongnai khana kobangma motha bai tongo kobangma motha borok komei tongo tamni ba karon leadership sungsa bai boljagi thangde tongo kobangma motha political bai godalai thangde tongo kaisa mothang bumung khurliya sinengniya motha wo se political hapai nei bagjagi thangmani rok tongo tamnei karon leadership ঠিক yanke omai hap painai amon bagai sangsar bai o kaitoni leadership kaitoni motha toijona leadership abo belai juda te kaisa kake abo not personal interest sing je Christian leadership himani abo ani byaktigoto labh ni bagiya but Christ interest saboni bagai interest Jishu Christ ni interest ni bagai samung khlainai ani personal interest ni bagiya ani labh ni bagiya ang ganang khana ni bagiya ani pura profit ni bagiya pura profit saboni bagai kaito ni interest ni bagai Kristo ni interest ni bagai se Christian leadership not physical ni sawo abo bahan buthi niya phia by spiritual pholani se bahan buthi ni musung tui abo tui jujang naya ni sawo pholani musung tui jujang nai se ni sawo am bagai mothani leadership belai khen factor se YouTube nong mani mera ro te kaisa paro thangnai tui thugia tui akasa tui thangai tong pura pathalai tong laikha bahar lai ekebo puila mera bahari thangka olokhe bepar no bono nahari bahari thanglaikha ঠিক আবাই no proposition khiso sina example norok mera hayong dini saw kuthumui tong dihini saw leadership amon bagai te kaisangke o je Christian leadership abo tamo mane o worldly o sungsaniya phia batamole heavenly suknahani phasingo naharui suknahano naharui thangmani bagai se sungsarniya horoksa leader kaham o pararogo ba political leader ngi phai basal phanyani obo buji khanable obo motha political leader ngi basai phanyani ba pradhan mantri ngi bagai motha samjai gya motha no snamani karon ka oroni simi suknahao thangmani product sisti phanyani oro ang kaisa wansugo tok bothor bok nugo tok bothobo butuitiyo abutei khumba beka tok bothop obok ongithong ঠিক আবাকে না ওবানসুগো অবব কাইসা বথপ অরনি সিমি খম্পাইনাই সুকনাহাও থাংনানি স্বর্গও থাংনানি সিনি নাহারমুং অবশ্যই সিনি নাহারমুং তনা নাংনাই নাহারমুং করি হিংকাকে মথারাও বাই থাङो जेसेबां मथा कत रंगै दं दे मथा बाय थांनाय आं बागै ते काइसा हिंकाके लास्ट हिंकाके Christian leadership ताम हमाले glory to God काइतोनि मुं सिंसासा अंगना बागै से Christian leadership no काइतो सो Hari Bible verse thanglayo no John chapter 10 verse 11 sini example sabong na nangle sini Prabhu Jisu Christus se bai thang example ang khok tangnai ro tam sanai di angno mera murugnai kaham mera roni bagai thuibo mano sini bagai kotor kaisa example obono
Tamosa oro sawo naidi angno mera murugnai kaham mera murugnai mera rokni bagai thuibo mano hini sawo oma haike ma hamjaknai khoroksa Christian leader mera no bo kuno dino yakari thanglak mera ni bagai bo thuina suda raji tongnai jak oba hai abono hino Christian leadership 1 Korin chapter 11 verse 1 obo sawo 1 Korin chapter 11 verse 1 ang no kaham hino tam ni hin banaro gano muitu khlai mang tongo phia ang phurungui klangma haino norok tongo huni sawo example sabono phurungui klangmani Jisu Kristo no phurungui klangmani Paul saya norok gano singdei nei Paul sanai make ang sabono siringkha ang sabono nahari siringkha norok anu nahari ta singdei sabo norok no je phurungui klangmani hini sawo Jisu Kristo ka sini example sengsarote ke example kuri Jisu Kristo no kari abahai Nke Christian leadership ni je tongmung bo bahayana nang male Deuteronomy chapter 8 verse 3 wo thangano Christian leadership ni tongmung bo bahayana nang male bo tasingo saka mera murugnai bo mera murugnai kahamong nang nai mera nei bagai bo thipano mano am hai jadong nang nai Nke oro singnugo Deuteronomy 8 ni tino tamsa male as a Christian leader as a leadership ongnai bo tamon nang male bo mera rokno sarinai pholani sarinai kahamong nang nai hini so Follow samung kaham rinai obahai leader rong nang nai hini saw naidi disi ke calling kotor ma calling se sinia calling porinai bo norok no ok khuiriui koinene khlaikya te manna sarikha abono norok bo sinia norok ni susu songrok no bo sinia borok maisama bai simi kathang tongya borok maisama bai simi kathang tongya tamake subrayongni bukhukni okhormani beba kogrok bai se kathang tongnai hinoi norokno phurungna bagi se omohai khlaiokni so merarok tamosa jabra sawo merarok mono mangsori di saklak kobangma motho political kok sai somoi nosto khlaio kobangma motho sungsani kok sawi somoi nosto khlaio amerani samung masaya kobangma motharogo tamnomni kal group rogo amakai trogo thangbai man tamo karon mane karon motho samung masaya ni bagine kaitini kok khanai ni bagine kaitini kok masai ni bagine ram chawi tongbayo dryness ram chajak kabangma motha aboni bagai mothani je leader boni puila samung tamna nangmale mera rokno kaitini kok sanani bagi duga phiogi mari nai bo mayang kake song horok bai phano kiringai boni a sobab tona nangnai abo tona nangnai je saklai pano mera rokno jabra ka khrang solau tarangani dai to bona rongnai kaitini kok khnarani bagi dugar phiogi mari nai abongka number 1 kabangma je boni tomungni bisingo sobtini nakungmani tomungke bo kaitini kok bai sopungisa nangnai bo da kaisa singnugo a Christian leadership bo bahang nangmale bo mera rokno aram dayogo tolong nangnai boni kasa samarogo bandage thepei marinai molom rok marinai porinai Ezekiel 34 ni 16 tam sanai joro ang kemajakno rutuknai hini sawo Christian leadership abo kuno political eba sungsani kuno leadership maya eba ke parani ta prodhan mani buya obo belai keno kaitini arni sukna hani heavenly calling se tamo saurona di ang kemajakno rutuknai hini sawo as a Christian leadership mothawo sabo kaitor bai salai tongkha mothawo sabo girjao belai salai tongkha bonar beba record bo bebak saimana nangnai কিন্তু गोबां leader mothawo sabo jal tamongoi tong naibo naiya thangaibo naiya thangebo tongo mungsaw ongjagyabo tongo kuno khanangjagyabo tong kamathong thangke thangka hnoi Bible sini Prabhu Jisu Kristo saw mera khoroksani bagai phano ang thangnai hini saw nablena yango 99 ta mera kalangai yang khoroksa kamajak phan thangnai hini saw khoroksa prosar khanya meni saw sini Prabhu Jisu Kristo ni maya mahai sungsar jodi borok khoroksa pap khajang teka khoroksan bagai phan Jisu Kristo thipeka moni saw মানে খরকসা ফলা বেসিক ইম্পর্টেন্ট আও পরিচয় চাকরি গানাং দেন গানাং রাং ফিসারে তং করিয়া বইয়া কাইসা ফলা বেসিক ইম্পর্টেন্ট যিশু খ্রিস্ট থানিও আবো আ খ্রিস্টান লিডারশিপ আ দে লিডার অনেক মা সাইমানা নাংনাই আম বাই সাও আং কমাজাকনো রতুকনাই লামা করওই তংনাইনো কিফিলি ইতু বুনাই হিনি সাও ব লামা করওই তো হাংকে মঠানি লিডারশিপ নি যে সামুং বিসিকে এফেক্টিভ নাইদি সংহরক गोबां जायगायाव बरफ थाङैमोनया
गोबां जायगायाव बर' हिमी मानिया गोबां जायगायाव बर' हाबै मानिया किन्तु जेफ्राव मथानि आर लिडार बासावनो बेफाक जागा हाबै मानानो सामुं बेफाक जागा जानाय तै सिङावनो नगो दुखु मानजारकनि कासानो खासबुइ रिनाय हिनै साव फलाव दुखु नांजा गोबां मा दङ फलाव द्रायंजा गोबां मा खानाङै दंनाय दङ मेरार आके जे लिडार नाय साबो दुखु नाङै दंखा साबो खाबाय दंखा साबो बेलै दंखा बाबो खेल दंना नांनाय आं केबेल दंनो फानदुइ रागिनाय फान गोनां तै साक्का हाब्रंनो सकमनाय आं बरकनो सय के बुस्थुमनाय हिनै साव अबंखा ख्रिस्टान लिडारशिपनि तमु ते कायसा काके ख्रिस्टान लिडारशिपनि ते कायसा तमु तामो हमले प्रोटेक्टर नि साव बो प्रोटेक्ट फाइ दंनाय मैथ्यू चैप्टर 7 वर्स 15 आयां उदयपुरनि आरो 18 फेमिली गिर्जानि सय कायतनो खुलुमनाय नियारनि कागैनाय आमा कायतरो थांगैनाय तलाव गिर्जा सामै दंनायखा हाके सय आरो जे मथा मिरुनाय खरकसा आनि अ नाम्बार न जे साख्लायपा नावै फुन थायै ब सिंहका ताखौ फुङासिरि फाइजालि हिनि साव जे साख्लायपा फाइजालि सिर मथा मेरा रक कमाइ दंबाय जा दंनि ख्रिस्टान लिडारशिप 15 verse 15 दियारि फातरक बाय हुसके तंदि बरक साका मेरा हायके नरकनि थानि फायो फिया खाबिसिङनो बरक थामसि कुतुं गेगुमा हायके हिनि साव आमा कायतरकनि ककनां फांफांके तिनि सिं नुमानिबा गोबां मा दियारि फात्रा निनि मथा बिसिङाव हाबै दङ सिं साइमेन्या गोबां मानो खगै मासा के खगै तलाङै दं सिं तेर माइना किसापानो बिसिके थुजाक मथा रगं खाना 15 हयते 20 जन आमा कायतर हाबै थांका बरनिबा आबा कताल ख्रिस्टान मानिया निनि आनि मथानि से बर कामाय थाङो तामनै कारण आरो जे प्रोटेक्टर आरो जे ख्रिस्टान लिडार नाय ब मुतुइ थांजा बर प्रोटेक्ट फाइनान कुनु साइमेन्या बनि जे साकबाय थांमाय अपन ब तेरनो रिङै तुबैया आन बागै दियारि फातर बाय हुसके तंदि हिनि साव ते कायसा गाके मैथ्यू चैप्टर 20 verses 25 to 28 आं खुक थांनाय 25 नि सिमी हाके जिसु परगनो बेबागनो बिनि थानि रिङै हा हिनि साका नरक सावै मानो बुग्रा रक बरक नै कक खनारिउइ तनो बखर रक बो आबाहायनो खलायो नायदि नरक नि हिनखे आहाया हिनि साव सिंखे कक खनारि तनन मुजुङो आनि कक नारनानि आं जै सा आमाय फाइनानि अर साव सुंसानि बरक तामो खलायनि साव जिसु ख्रिस्ट बरकखे बरनि कक न खनारि तनन मुजुङ हिनि साव फियाबो नरक खेव माहिया हिनि साव नायदि नरकनि हिनखे आहाया नरनि बेरे कत रंनाय सादिनाय बरक ब तेरकनि स्लाय मा सेलें मा खाटिनाय हिनि साव बिसिके बिपरीत ख्रिस्टनि फिरिंमुं सेलें खाटि मा हायके नरक ब आनो मा सननाय हिनि साव आबुनि माने आं साकयरा आबुनि माने आं खि हुंनाया आबुनि माने आं जतन थै तलानि कक सामानिया जिसु ख्रिस्ट सानाय मानके एग्जाम्पल लं दिनि सामासे एग्जाम्पल लं दि सिं सकां थांग्रा नाबा तासिं आं जे सामानि आमेरा खरकसा बाहार माने बिसिंथि जेते खरसा थांबाय माहाय निं सकां एग्जाम्पल लं गरादि निं सका थिगो गरादि निं सकां कायतनो पयतो फान्यां गरादि आबन परेसे सकां अंदि ननरिक थांनि सामासे जिसु ख्रिस्टनो सल दिनि सामानके फलावो बरकनो मथांनि बागै सकां दिनि सामासे अबसे फादि अबंखा ख्रिस्टान लिडारशिप बाहाय ताबो प्रिन्सिपल आं थांगानो डक्टि के थांनाय आं बेबाक परिगला ख्रिस्टान लिडारशिप बाबा हिमाले पुइलाव सिंनुगनाय हामजाकमा आं बाइबल वर्स परलिया ख्रिस्टान लिडारशिप बाबा हायावना नां सिंनायखा ते ख्रिस्टान लिडारशिप नि जे नीति प्रिन्सिपल बनारब जे साक्लाइपान एनि हाव तना नांनाके एक नम्बर काके हामजाकमा एकजहन चाइनि आत्नक सिनारि कि मानो हल परिमानो एकजहन चाइनि आत्नक नायदि काइतो रंखा हामजाकमा हिनि साव जे हामजाकनाय बरक बकाइतनो सिनिखा हिनि साव जे केबो हामजागिया बकाइतनो सिनिउइ माइया हिनि साव आगापे लाभ ग्रेटेस्ट लाभ अरो कुनो स्वार्थ कुरुइ नरं आरो तिनि आं फायाख्या खरकसासिं आरो किसि सामानि मा थांनाय आबाय कुनो कुरुइ उद्देश्य काइसानो फलामा थांजाक थुं उद्देश्य काइसानो काइतनि मथा राखथुं आबनंखा आगापे नो इंटरेस्ट कुनो पार्सोनल इंटरेस्ट गरै अबनंखा आगापे लाभ अ काइतर हामजाक मानो सिं जेफ्रो बुइनो हामजागनो आं काइतनि सबाबनो फुनुगानो बुजिखानाबले ताबो आनि जेरै जुदि आनि सबाबनो फुनुकांके आनि सबाबनो रिफ्लेक्ट खालाय आं टंथकनाय
thiga bai keno kai to hamjak ma sing bor sungsani borok bai ke saiman noroni hamjak mani bising tise abon bagin to ko John 13 ni pai tisu sabre noroni bising hamjak laima tongke noroni bising hamjak laima tongke bui saiman nai noro kai tini ani sagri hini sawo siri khogi kothoma gaham pina nangla goro muitu khlanyang ditiniwo siri khoi kothoma gaham pina nangya noroni bising hamjak laima tongke thanglai mani tongke norok thilai puro khasik lai mani tongkhangke apor biporo thanglai mani tongkhangke sungsani borok ahai no norok phasing khasagi ma phainai saideman sini ang je puro kai tini samungo phayo 11 জন 12 জন kuthomani asi 100 জন laika Christian grikha kubikong nang sai tongo 100 plus Christian ang je puro kai tini samungo phayo 2019 tamo khlainai tam khesapnai kuno palmaya pheba kai to rani bukha bisingo tiar khai tongo boni kok thai kok bai bano practicals namui tongo jepro ang kai tini samungo phaikya a 11 জন bai ang sengo 11 12 জন bai tongo gija phaiya kabang ma borok gija phaiya beshirbak no gija phaiya puilla dos kai tini samungo phayang saiman kha amo thawo kai tini kok sajagya saiman khang kai tini samungo phai saiman kha kai tini kok sangken sida dofa mamang ei kisan hawke hamari manai rang ganang khanai abai mang samang abo kaisa political bokti karha githangka mo thawo kai tini kok no karindro khai janari mano mera no narigi jamano mangla 2-3 din aram nangano juk sawinai mo thani borok narigi jamano siponi mangla salsa sane aram nangnai ang pore narigi mangla kai tini kok no sanani sengkha tinio je bebak phaimana bebak kotal tamnoi karon hamjak laimani aje kihisano hamjak mau tubu phaikyang kai tini kok bai kai to tubu khano use khlaikya am bai noroni bisingo hamjak laimani to hake thanglai phailaimani bishes kore noroni aro tabo gathering sudu roibaro siminro gathering khlainai ni wanchogo abo simia sini nukhung surimani tongnai pal ke kutholai tong khangke naidi norok posai khanangyo omo thawte borok kama phainai 2 number modesty nomrota koinene kung sukmani a jinis kriyongna nangnai niti naidi Christian leadership ni niti tamona nanglai 1 number poni thani kai tuni kosol ke hamjang nangnai 2 number ke modesty nomrota bo kung suk thai kriyongna nangnai hini sam kobang ma borok kung sugu bolena kung suk mung borok theke phaisai deman jefru ang tangmandi sinia takhono nogunai boba yang kok se song sakang bokunu siklak mane boba yang kok se song sakang nang bono bisar khai paikha bo tamo sinani tamo bujinani bo ani selele besi sai magal na bon selele poitora gal nai ni sini je a je nozoria kinti tongu sini bo tamo le sinani bo ba cerese tamo sinani kabang matabok leader rok kai tini samuk tanai no borom ria ha bo ba madhyamik passe tamo sinai bo abai sini wansung yang le kai tor song manno saisi meke a je quality kotor je degree kotor tamo ba kai tor song mani se boro abo emete metong saro সর্বপিতা সর্বশক্তিমান চংমানি যে ডিগ্রি এবং কাইতর চংমানি কাইতর যদি বন চংজানো গাকেলে খবরদার নিনা ওয়ান সং বেপন বাই থাংবাই নাই যদি নো বন কাইতর চংজানো গাকে বন তুই জুদাকে ওয়ান সগুই দংকে প্রতিটি খ্রিস্টান বাইবেল সব প্রতিটি খ্রিস্টান পয়তো বাই বিচার খাই দেনি সব কাইতর চংজাক বরকন বরম দিনানি মডেস্টি নম্রতা কুংতা সব দেনি সব কুংসুং মুং কিন্তু শয়তাননি পয়লা boni je kaitor bai salmani je pap tamoba kungsuk mase kungsuk mani thaikeno phayo ang kungsuk kha salsang muitu mano sini mothawo ang kisa bible chidringkha kisa bujikha salsa kaitorni a je kok thai kok sapro ang joton thai bujijak joton thai sijak a je negative attitude bai khang kok samani ang muitu mano ang je puro a kok sabaini ang nogo mutu ithanglia sisai tong ni samani a sisai tong mani bagai ang saiman kha tini ang je kok samal tang kungsugui kok sai paikha ini yang saiman kha next so ang nasingui to ka roibaro haino hai ang basakha adine ang kok samani ano khoma khlai di ini yang khoma sandago tamnei kai torong kha kirima singsa sing khoma sanani belai o chikon dong no bai ke khoma sanai sini thania jinis phaiya kai tini sobab no to bunaba acha number 3 self development asiko bangsa ka pholani obo sak ni development ya obo no kisa poribana Luke 22 ni 42 poribana apa ning musungke o khurino ani aruni nordi omobo ani musung tuya nini musung tui nong thun ang pura porlia self development singje pro leadership o phayo a puila niti tamo mala hamjak ma tona nangnai nomrota tongmo nangnai te bo pholao michu rongna nangnai kai tuni musung ma poni langmo puila ma nangnai self
development obang sungsani kokno saya pholao unnoti khlainai borok a Christian leadership onarnai angbo tinibo kaitini asamo phainai ang protidin sak sakno develop khlai mathango ang develop ong khaidiba ang perfect ong khaidiba ahia ang develop ongna bai khasigi thango unnoti ongna bai khasigi thango ani nahar mong kha Jesus Christo na nahari hindi ni sawo. Number 4 motivation bo khabasari nai ong nang nai hini sawo encourage khlaiman nai ja bo ni se khabai tongkha bo ni se bakha thei tong ja bo bunya bahai bakha basari nai buji khanable Christian leadership bisike karaga bo kaitini calling bo motivation bo encourage khlaiman nai jadong na nai bo ni je khab thijai yaung na nai bo khabai yaung na nai bo kiri yaung na nai ang porlia khabai yaung na nai Nehemia 2:17 nok pordi motha bai tongkha Jerusalem bai tongkha bo basa oine Israel no motivation khlaikya encourage khlaikya kaitini kok bai te number 5 norok khoroksa no hinna tongke hinla jini sa mane sayao himi tonghamke correction khaijani a Christian leadership ni niti khoroksa borok mothani borok tana bolama hamiao himi tongkha bolama koroi tongkha ning bai ke basa oi nahri tongma ba ni chare ya blandong ni borok gelabel hine ongi mai nyabo bisik daitto abon bagai khoroksa prosar khanyo mai ni sawo a Christian is a deacon rokong nai je leadership ong nai abo pura parani bo a je leadership tui phaiman ni saw asol gake a je Christian leader ong nai bo pura parano control khlaiman ni saw pura paraya pura area pura jati no pura slairi mano ba tiniwo je motha kamani songhor pasaro prosar khadiba songhor pasaro prosar khimani eble mothani borok thangise prosar khlayo mothani borok thangise khlayo bisirba hake norongni abo bahayna nangnai correction hari sing correction a Christian leadership ni principle correction torana nai te kaisanga ke 1 Timothy chapter 3 verse 8 ni simi obono last integrity bo sotota bo bishosto ebake bo ঠিক borokna nangnai ঠিক borokna nangnai mothani samung khlaine rok bo tomung kaham te kok nari nayong thai sawo ek number ngake bo tomung kaham nukhugni boro tomung kaham bebak jaga thingno nangnai te kok narik nayong nai sawo kok nan nayong nanglai na nini kok bai nyum borok nono sini nai nono kok ri thangka pogui thangka kok narikliya muitu kurikha heleng sa sangkha nini kok banyo nini tomung banyo oro not only leader ni kok nang sedo jotoni bagai kinto bo sini kok rimani wo sini tomung sijago tini yang norok no phainai khorongni phainai ni saka sing phailia norok sino tui kabang ma wan sugi phainai sini tomung no saimanai time kok abo sini bagai important tei borok angur butui kabang ningya ongthai rang ni bagai khamaya ongthai ni sau bo suak ningthai krei ek number not only leader jotoni bagai suak ningthai krei thopsa de hi thopsa buya khurisa de hi khurisa buya baksa borok sao ang suak ya kari pai kheble nei phia ba english ni muni sao abo na bo actually akhang saka pura yak ma karnai pura abo kisah misaya abon bagenyo room bar ni ek duyo sao norok kathangai kaitono pura parok ni sao bokrok simia pura ya thek yakum pura ya prananai sing poito khlaimani abo soi kokno borok kha sutrangkhe romui ma tongnai norok je jisu no poito khlaimani abo krak khek dum pasa jakna nanai norok koiding sakang khanai kupurke khoroksa ma kaitini kok saman khana khanang saimi youtube no nu khanang saimi as a president abo mothani leader se buji khanable mothani khoroksa leader se basajik no baire rohoka te kaisoro sing thaimano sini ser rokno sing pornan bagai to pordi ni to roholan tonglayo kaham ko na kintu a ser rokno kaitini kok phiringi jetisa mothau tamni sikla ro kuriyong khana tabo pori phainai nogo phaipano ser rok girja phaiya tamnai belai bul kotor khlaitongo mothani borok bul khlaitong kotorma bobo male kaitini kogo phiringi tisaya bible pori di ni saya girja phaidi ni saya bul khlaitongo mothani borok tabung kake tamong baksa mani sao ani sernyo girja to buimai ani sao tamnei karon sikla jorao tuition mang rohok ani sao roibar ko tuition angle belai ke karak ke sama musungo roibar tuition thake ni phel dong ba ang kaitino suriya oi ang roibar tuition thamana ba pap sungui tongo ang ba takjak mata ino khulmai jongui tongkhang a je ani life o sobjini important ongui tongkhana tuition ongui tongkha
siklaro nangobono koina musungo kaitono kare mungsau koi haise Jisu Kristus no okrobo thangin ni life destroy yang thanga kya ba kaitono ngi manya kundino bo muido khenya di kundino bo ang jepro college thango a college jepro ramthakul college drok saimanai sing puila best second ba best bungnai tipra belai kom basic struggle khlai nangkhana nut nango belai no tuition pore ekhongya ajoro bangroi baro khlaiya dorgan khang phelong thum ang roi baro khlaiya ano sini pai joto college saiman kha bono roi baro nai kai tum bahai ke lobjak bono roi baro tuition tolangai mangya ning hai khulumnai te kroi ni kabang ma hinka tamong kha sajeman ani langmawa ang first division manar bai khasik sukhe a college thang yang mano kai tuna jora leine nai di abahai ake 10 por nai borok sekang no potile oi najak thai aro sukhe borok samung khlaitung nisau a je leadership ngai bo sekang no mothani mokolo thik borok na nangnai borok ni bihik songbo tomung kaha mong thai nisau nai di kabang ma kai jini samtani buri rok bihik rok tomung hanyau tongmani kabang ma gotona tong ake bahai example ni nai kok ruju sayang thai borok bebagon yaglai yaung thai bebagono kaha mong thai mothani samung khlainai ni bihik khorok sanong thai phia bo basa butirok bai nukhungno kahamke nargi mannai ong thai misam basa butirok no kakini kok bai ke snamiti sanangnai kasih example sai ang 13 pori paisinai te 1-2 minit khoroksa leader ni serai sikla sok drop thiku kosiri a khamtamne serai sik ongkhana ake mothani je tui dunlaro to borom nukui tong sabo boyang thangai tong ake ang bai thang saka ni sere no logi ro hordi suri phorogo ro hordi tamsa sajeman uma asere to tham mujo buma saw uma porna na ngano sab ঠিক আছে কাম কো আপনি পরে প্রায় 4-5 বছর পরে আসলে ড্রাগ এডিকং থাকা আ পরিমাণ বড় থাকা নাই ড্রাগ এডিকং থাকা লাইফ থিয়া নাই তংকা আপরো কেসাও সংহর তালাং দেনি সব দেরাজাক নো সিনি সবাবতাম সাইমান দেরাজাক নো কাইতেন ধনি ইয়াফারো চিত্রানো হানিয়ানো খরজাক নো মিসকাসাজানো কাইতেন ধনি ইয়াফারো বুঝনা বাই সাও মালিয়া বলে আং তারাঙ্গি মালিয়া বলে আসলে নেতে হাজি থালিয়াবো তাক ফানো ড্রাগ এডিক বজাকা সগিনে দি লাস অবনো পরিমা থাকছে বনো কাহাম কে সামুং খ্লাইনে ro borok kaham hinjaknai phia borok Kristo Jisuno poito khlaimano kha toroi sawi mannai hini sao sokat kaham khoroksa Christian leadership ni sokat oro singnugo borok kaham hinjaknai hini sao kaido singno kaham hinai hini sao phari aboni bagino osunong thun singtino tam singthai man khamale Christian leadership ba bhayong na Jisu Kristo na hari bo mothawo kholani samung sana bagi dugar phiogi marinai mothano bo protect ma khlainai mothani suk dukho bo matongnai ta kaisa ke sing like a principle ta mohmale boni thani hamjak matron nangnai bo kung suk thai krei bo self development mature rong thang nangnai te ke bo encourage khlaimana nangnai correction khlaina nangnai te bo kok photota I hingke I bishosto ona nangnai tei sing 1 Timothy 3 ni 8 ni simi yang 13 porikha sing nukha angor botei ning thai krei kok khanari mane ong nangnai bahai amon bagi phari sing obhai keno kai tini a mothano snamai tisalan bagai sing leadership sing song lainai snamai tisalainai ang ani kok thai kong ni bai prarthana khlainai kai to nona belai hambai nini hamjakma nini khairok mani bisingti Prabhu mothani leadership ni kokno tui ning sadanano jora ka hamrikha kaito nini mulok jak thuna pha ning kathar kubui kathang kaito nini akok thai ko ning bisingti ning jot tono hamari khlai di bugra ya pra bebak ni thani mothana Jisu ning mumbai suri shano